Eşkina balığı, Türkiye'nin bütün denizlerinde, derin kayalıklarda sürü halinde yaşayan bir balık türüdür. Bulundukları kayalıkları sahiplenirler, göç etmezler. Eşkina balığına mavroşkil ya da taş balığı da denmektedir. Taş balığı denmesinin sebebi kafasında bulunan birbirinden bağımsız iki beyaz taştır. Kafasındaki bu iki beyaz taşı birbirine vurarak ses çıkardığı bilgisi yanlıştır. Doğru bilgi, yüzme kesesini titreştiren özel kaslardan kaynaklanmaktadır. Stres altında ya da tehdit algıladığında gövdesini bir davul gibi kullanarak ses çıkarmaktadır. Eşkina balığının kafasında bulunan bu iki beyaz taşın böbrek rahatsızlıklarına iyi geldiği söylenmektedir. Ama bunun bilimsel bir kanıtı yoktur. Eşkina balığının yıl boyu avlanılması serbesttir. Zıpkınla, oltayla ya da ağ ile avlanılabilmektedir. Sadece Mayıs sonundan Ağustos ayına kadar yumurta dönemidir. Bu dönemde oltayla yakalanırsa geri bırakılmalıdır. Zıpkıncı arkadaşlar da avlarken dikkat etmelidir. Eşkina balığının yasal boy limiti kuyruk etine kadar 35 santimetredir. 35 santimetre boyundaki bir eşkina yaklaşık 1 kilogram gelmektedir. Eşkina balığının günlük av limiti ise 5 kilogram ya da 3 adet eşkina balığıdır. Eşkina balığının ekonomik değeri yüksektir. Eti yumuşak ve lezzetlidir. Karadeniz bölgesinde özellikle ekşilisi ve buğulaması bolca yapılmaktadır. Eşkina balığı gündüzleri gün ışığından uzak durur. Akşamları ise kıyıya yaklaşarak beslenmeye çalışırlar. Birazdan eşkina balığının çıkardığı sesleri dinleyebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kalın sağlıcakla.